Ntawm no na tsoom phooj ywg na, nej cov nyiam nyuj loj loj txog tus me nyuam heev no na, tus me nyuam heev no nyuj 5 xyoos ntau no, loj tiag tiag li. Nrau muaj plaub xus no, puav leej nceej tag nrho tab sis ho tsis laib khiv na, tsis laib khiv nrau ces thaij tsis laib rau nej saib tab sis no yog nyob puab rau ciam teb Nyab Laj no lawm ces deb deb tsis muaj xam nyas, cov kwv tij thaij tsis laib. Tus nyuj no siab 1 mev 23 tawm me ntsis na. Hom duav ces 93 94 na. Tsos ces 1 mev 95 na. Nto nto ces 2 mev na tus nyuj no. Nyiam ces hu na, nyiam ces hu kuv na. Tab sis mas tsis yog me nyuam nqi na, niam nqi na. Nqi zoo nkauj lawm, nyuj loj zoo nkauj thiab ces nqi zoo nkauj na, leej twg nyiam ces hu kuv na. Tsis muaj khiv na, yog hais kiag rau nej tias tsis tau muaj khiv nrau na. Yog nej xav pom khiv nrau thiab ces tsis tau muaj na. Tau muaj khiv nrau na. Loj tas tas. Nyuj no tsis dag nej, nyuj ces loj tshaj plaws tsis muaj na. Loj tiag tiag, nyuj no cov qhuav coj los pub no xwb ces sawv. Loj tiag tiag, plaub zoo tag zog na. Ho yis los yis zoo zoo lawm. Yis ces nyob kiag ntawm no xwb. Nyob kiag ntawm no. Nws tsis tau swm neeg na, peb qhov tuaj tshiab neeg tshiab coob coob no ces nyuj npab nauj ces tsis tau swm neeg. Thib ib lauj. Loj tiag tiag. Tus twg nyiam ces hu kuv da. Kub loj loj zoo zoo lauj, kub ces tsis xoom xais li. Loj tiag tiag ntag nawb.